ma ei tea, kuidas seda videot alustada. Nagu ma saaks öelda nagu jõu rahvas. Nagu seda mingi tehakse juba. Ma saaks, ma ei tea, nagu see on nii raske teema ja ma ei tea nagu mida teha. See nagu nii fucking keeruline, nagu ma ei saa. Täna ma räägin siis lauamängudest, mis kas sulle meeldib või ei meeldi, siis no sa oled ilmselt ikka paari laua mänginud, kuna no sa ilmselt oled lihtsalt ikkagi paari lauamänge mänginud. Pole tähtis nagu, mis lauamängud sulle meeldivad. Nagu sa oled mänginud neid lauamänge kindlalt, kuna kõik nagu reaalselt kõik on lauamänge mänginud tegelikult, või no usu või mitte honest. See on lihtsalt nagu nii suur osa mõne inimese elus, nagu see pole isegi naljakas. Aga vot tänases videos ma vist räägin ka maailma ajaloo kõige paremast lauamängust. Nagu siin kaugetel maadel. Ma nüüd räägin teile minu top 5 kõige paremat laua/kaardimängu terves ajaloos. Number 5 on The Mind. Ma olen seda mänginud paar korda mingi oma õega, ma olen seda mänginud paar korda oma klassivendadega. Põhiliselt mingi 2 või 3 korda mingi aasta aega tagasi, aga no pohoi, tore mäng, see on solid, aga see on see setback, et te peate seda mängima mingi 7 korda selleks, et see päriselt välja tuleks kohe. Muidu teie need mõtted on nii erinevates kohtades, et te nagu surete mingi teisel fucking stage'il ja siis sa nagu lähed nii närvi, kuna sa nagu ma ei tee mitte midagi ja siis tuli välja, et mingi kõik läks putsi, sa oled lihtsalt down ja mitte sittagi pole hea. Number 4 on Dixit, kuna Dixit on päris solid mäng. See on tore välja arvatud siis, kui sa kaotab muidugi. Ja see on üsna lihtne, kuigi sa pead päris palju mõtlema, nii et see on nagu huvitav, see võtab ikka ajuvõimu tiba. Ja seal pole Meganaiti, nii et nagu see on alati mingi boonus. Number 3 on Botic Nui. No see on nagu nii lihtne mäng, seda saab põhiliselt ükskõik keegi mängida, see on mitu strateegiat ja see on huvitav, kuigi see on üsna luck-based, aga sa ikka pead oma aju kasutama selleks, et mitte fucking ära hävineda selles mängus. Ja see on lihtsalt hea, seal pole nii palju halba. Välja arvatud siis, kui kõik siin mingi hakkab peksma ja mingi uputama, kui sa ära kaotad. Aga see on nagu nii suvaline asi. Number 2 on hundimäng. See on muidu, ma ütlen ühte asja, see on toredam kui number 1 koht, nagu tiba võrra. Aga sellel on 1%, nagu see on üks väga halb asi. See, et sa vaja mingi tervet fucking küla selleks, et seda mängida. No nagu, no tõsiselt ka, seal pidi olema vähemalt 8 inimest ja maksimum mingi 20 nagu. Kus sa nii palju inimesi leiad? Number 1 on Mees, kes teadis Ussi sõnu. Nagu, see pole nii tore kui hundimäng, aga sa ei pea nii palju inimesi olema selleks, et mängida. Sa saad seda mängida 2-kesti, sa saad seda mängida 5-kesti, sa saad seda mängida 3-kesti. All in all, Mees, kes teadis Ussi sõnu, on kõige parem lauamäng ja nagu see on lihtsalt hästi tehtud lauamäng. See võtab päris kaua aega, ja on huvitav päris kaua aega. See on tiba naljakas. Sa saab põhiliselt ükskõik kui vanalt seda mängida, see on ikkagi päris huvitav. Sa ei vaja kasutada 70 000 aju rahku ja see on üsna luck-based, et nagu sa ei saa
iseennast süüdistada millegis. Ja see on lihtsalt fucking tore, nagu sellel on no setbacks ja kõik benefitid ja selle ainus setback on see, et see pole nii tore kui hundimäng. Ma ei tea, nagu, ma ei tea, okei.